Кимахтыбат буолуоҕай, кэм холку үөрэммит кылааһын. Ама ким долгуйбат буолуоҕай, оҕо саас кэмнэрин саныыртан. Сохтуубун бир тэҥҥэ үөрэммит, убайдыы балыстыы дьоннорбун. Оскуола үөрэҕин ылынар, сүүс-сүүскэ өйөһөр кэммитин. Ахтабын учуутал кылааска, сурунаал кыбынан киирэрин, дуоскаҕа хайыһан ыларын, дороботулларын этэрин. Ахтабын учуутал кылааска, сурунаал кыбынан киирэрин, дуоскаҕа хайыһан ыларын, дороботулларын этэрин. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр, күндү учууталлар! Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, идэлээх бырааһынньыкпытынан Социалистическай үлэ геройа Семен Митрофанович Васильев аатынан Чернышевскай орто оскуолатын коллективын аатыттан уонна тус бэйэм кыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, бу билиҥҥи уустук кэмҥэ өйдөһүүнү, өйөһүүнү, дьиэ кэргэҥҥитигэр или-эйэни, чэгиэн туругу. Өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Үтүө күнүнэн бүгүн учуутал күнэ, онон олохтоох Семен Митрофанович Васильев аатынан оскуола учууталларын, бэтэрээн учууталларын профессиональнай бырааһынньыкытынан биһиги РКК коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит үлэҕитигэр үрдүк таһаарыылаах үлэни, дьолу-соргуну Уонна өссө музыкальнай школа коллективын эмиэ эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи, дьолу, ситиһиини баҕарабыт. буоллун. Бүгүн алтынньы бэһис күнэ, учуутал күнэ. Эн бу биһиги нэһилиэкпитигэр үлэлии-хамсыы сылдьар ветеран учууталларбытыгар, учууталларбытыгар, үлэһиттэргэ эҕэрдэҕин тиэрдиэҥ дуо? Мин бу Чинэкэ нэһилиэгэр үлэлиир бары бэтэрээн учууталлары уонна билигин үлэлии сылдьар учууталлары бу учуутал күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Сыралаах үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Дорообо. Аатыҥ кимий? Егорова Диана. Егорова Диана. Диана биһиэхэ мин тоҕо эрэ бу нэһилиэккэ билбэтим дии кэлбитиҥ да? Биһиэхэ оскуола үөрэнэҕин? Аха. Хаһыс класска үөрэнэҕиний? Бэһискэ үөрэнэбит. Учууталыҥ аата кимий? Надежда Дмитриевна. Ээ, наһаа үчүгэйбит. Надежда Дмитриевнаны уонна бу бүгүҥҥү оскуолабыт учууталларын учуутал күнүнэн биһи бүгүн эҕэрдэлии сылдьабыт. Онон биһиги эмиэ учууталбытын, учууталбытын эҕэрдэлиэххэ дии. Учуутал күнүнэн. Поздравляю всех учителей с Днем Учителей. Молодец. Анна, что желаю? Здоровья. Что еще можно? Любимых. Успех. Да. Еще любимых учениц, учеников. И? Ага. Спасибо. Биһи билигин бу Сбербаҥҥа киирэн турабыт. Ол курдук биһиги ыалдьыппыт Ульяна Прокопьевна. Ульяна Прокопьевна, бүгүн учуутал күнэ. Онон баһаалыста учууталларбытыгар эҕэрдэтэ тиэрдэрэ. Үтүө күнүнэн Бүгүн учуутал күнүнэн туох баар учууталлары, бэтэрээн учууталлары, учуутал оҕолору бука барыларын эҕэрдэлиибин. Оҕолорум, сиэннэрим оскуолаҕа үөрэнэллэр, оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Онон туһанаммын мин учууталлары бука барыларын учуутал күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Сыралаах үлэҕит ситиһиилээх буоллун, оҕолоргут билиилээх буоллун. Учууталбын Светлана Демьяновнаны Учууталлар күннэринэн эҕэрдэлиибин, доруобай буоллун! Күнү быһа үөрэ сырыттым. Өссө төгүл күндү дьоммутун, учууталларбытын учуутал күнүнэн эҕэрдэлээн тураммын, учуутал диэн хайҕаллаах, учуутал диэн махталлаах, кэрэҕэ, сырдыкка угуйар аналлаах, учуутал киэҥ көҕүстээх, учуутал дириҥ билиилээх, кырдьары билиммэт, дигинэс сүрэхтээх диэн тылынан түмүктүөхпүн баҕарабын.